Kebetulan iya engka keluargata lele ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Nigi-nigi massempajangi to matena, sempajangi to matena, maka dia mendapatkan pahala 1 qirat. Iyaro tellae 1 qirat penjelasanna gurutta, pappada loppona bulu Uhud. Ya, maki. Nainappa si makkeda, nigi-nigi massempajangi to matena, lalu kemudian dia antarkan ke kuburannya, maka dia mendapatkan 2 qirat. Ya, dua pada loppona bulu Uhud, Bapak Ibu. Betapa banyaknya deceng kena passadiakan Puang Allah Ta'ala. Ya. Makanya, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ja'alal laila wan nahara khilfatan liman arada an yazzakkara aw arada syukura. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulullah Nabiyul Karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, sining tomatoa malebbikeng, silessureng malebbikeng, jamaah maghrib yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebbi rioloi ipatarakka asukkurukeng tenrigangkata mappoji ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala Puang Sewwae. Nasaba ri lalenna wettu mabbarakkaewe engkaki napaddekkungeng Puang Allahu Ta'ala ri bolana Puang Allahu Ta'ala ewe. De gaga laiyakkattai sangadinna riona nennia pammase simatana Puang Allahu Ta'ala. Rigau engkata pura pasilennerengngi sempajang marengngeribitta nasibawai berejama. Mammagi-magi koromai Puang Allahu Ta'ala natarima lempui pakkasuwiatta denre. Nassabari narilolongeng decenna lino ammopakengngi matti ri akhera, insya Allah. Salawat sukku enrengnge selleng maruddani ipangolo ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi paccappureng to ritapi to ripilena Puang Allahu Ta'ala. Iya engkae mancaji akkacuereng sukku, nawedding ilolongeng atuo-tuongeng salama'e ri lino, lebbi-lebbipa atuo-tuongeng salama'e matti ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Tennapodo barakka'na abbaca salawatta. Engkae koromai ilolongengngi syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. matti ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Aulan nasi bi yaumal qiyamati aktsaruhum alayya salatan. Na iya tollolongengnge syafaatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu to megae mabbaca salawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka tellu agguruang madeceng ri lalenna atuo-tuongeng linota. Yako engkaki makkatenni masse'i, yarega engkaki magguriwi, makkedai gurutta, pa insya Allah ilolongengngi atuo-tuongeng salama'e ri lino, lebbi-lebbi pa atuo-tuongeng salama'e matti ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Yang pertama, makkedai gurutta, "Tamasyahu ilal mustashfa lita'lamu ni'matas sihha." Jokka-jokkaki lao ri rumah sakit e, yarega lao ri bola dokoe. Secara kebetulan engka keluargata malasa, nuttama ri rumah sakit, loki celle-cellengiwi, loki siara-siaraiwi. Untuk apa? Lita'lamu ni'matas sihha, untuk mendapatkan pelajaran betapa berharganya yang namanya nikmat kesehatan. Nasaba saisanna tau, mega tau pahang ri tellae pappedalle narekko dui yarega waramparang maega. Padahal kebahagiaan atau kekesenangan itu, nasa Nabitta sallallahu alaihi wasallam, bukan terletak dari banyaknya harta, tingginya pangkat dan jabatan, walakinnal ghina ghinan nafsi. Akan tetapi yang namanya kebahagiaan itu tergantung dari suasana hati. Narekko manyameng pappeneddingnge, namo to de gaga waramparang, namo to de gaga dui, narekko manyameng pappeneddingnge, maka pa insya Allah kita akan mendapatkan kebahagiaan. Dan salah satu pappenyameng marajana Puang Allahu Ta'ala, lebih berharga dari harta sekalipun, lebih berharga daripada uang yang banyak sekalipun, iyanaritu adisingengnge, Bapak sekalian. Nasaba engka gurutta rampai makkeda, iyatu itellae pappenyameng, engka pappenyameng matanre angke'na, engka to pappenyameng mariawa angke'na. Na ternyata najabarkangngi gurutta we, makkeda engka eppa, narekko meloki mitai kegaro pappenyameng matanre, kega pappenyameng mariawa. Pappenyameng kaminang mariawae, iyanaritu narekko nawerekki Puang Allahu Ta'ala amegangeng dui, yarega amegangeng waramparang. Iyaro kaminang mariawa. Meskipun ada yang mengatakan semua orang butuh uang, ya, semua orang butuh uang, tapi uang bukan segala-galanya, Bapak Ibu sekalian. Nasaba magai, ternyata engka yase'na iro pappenyameng dui e waramparangnge, nasengngi gurutta, yang ketiga iyanaritu pappenyameng adisingeng watakkale. Namo to mega waramparang, namo to mega duita, de nakkulle yanyameng-nyamengi ro waramparangnge megai dui e, narekko to malasa, Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, Pappenyameng nawerekki Puang Allahu Ta'ala wija masaleh. Ya. Pappenyameng matanre ya. Nasaba namoto mega waramparang, madising watakkale, tetapi engka wija Teri menre'mi takanangnge nataro. Iya. Siladdeki pattujui. Isuro lolotang lori jang. Iya. Narekko nawerekki Puang Allahu Ta'ala wija masaleh, auladus saleh, pappenyameng matanre iyatu Bapak sekalian. Dan yang paling tinggi nilainya, iyanaritu narekko ilolongengngi riyona Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu nakkeda Puang Allahu Ta'ala, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Eh, nyawa salama, eh, nyawa matennang. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Lisuni mangolo ri Puang Allahu Ta'ala, rigau engkata pada mario, enrengnge napurio Puang Allahu Ta'ala. Marioki enrengnge ilolongengngi riona Puang Allahu Ta'ala. Aga pamala'na? Fadkhuli fi ibadi, Allah memanggil kita, masuklah dalam golongan hamba-hambaku. Puang Allahu Ta'ala mangakuiki atanna. Ya. Apa mega tu tau mangakuni. Ya. Tapi belum tentu yakinna. Hanya mengaku umat kepada Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengaku ata ri Puang Allahu Ta'ala, tetapi belum tentu matu esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala diakui ko Nabitta, diakui ko Puang Allahu Ta'ala sebagai hambanya. Tetapi hari ini, bagi orang yang mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, fadkhuli fi ibadi, utama di dalamna golonganna atanna Puang Allahu Ta'ala. Bukan saja itu, dipersilahkan, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Tama dalamna golonganna atanna Puang Allahu Ta'ala, napersilahkan tokki muttama ri suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Ini nikmat yang paling tinggi, Bapak Ibu. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi dari segi kesehatan ini, Bapak Ibu sekalian, narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Dua rupa pappenyameng marajana Puang Allahu Ta'ala. Tapi mega lanre tau takkalupa untuk syukuruki ro pappenyamengnge ro duae. Yang pertama, as-sihhah, iyanaritu pappenyameng adisingeng. Iyapatu namanya magasenna, naipirasai maga angke'na itellae adisingeng narekko to malasa. Sehingga makkedai gurutta, iyaro itellae adisingeng ebara mahkota yang diletakkan di atas kepala orang yang sakit. Iyapa naipirasai maga angke'na sipuasengnge aje, makanja ipake jokka, ya. Narekko nakennani rematik. Ya. Iyapatu nairisseng maga angke'na duae pakkita mata macakka, narekko mappammulani massalau pakkitae. Nasuroki emma'na biasa wettunna macakka pakkitae, nasuroki mapputtama wennang ku jarungnge, wae, masiang. Tapi sisenna isuroni patamai, de'na namanessa pakkitanna. Telluni goro'na jarungnge naita. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesehatan itu mahal, Bapak sekalian. Kesehatan itu tinggi nilainya. Saya baca salah satu artikel, ada orang kaya, Mega duina. Ya, namanya Samira. Ya. Iyaro Samira ro sudah 8 bulan ri mapeddi wettang, sengka wettanna. Malahan narekko nabampa-bampa wettanna, moni pada genrangnge. Sudah beberapa dokter nalaui mabbura, tapi de'pa gaga nappitotoreng Puang Allah Ta'ala sicocok. Sampai siruntu salapang doroanena. Makkedaro salapang doroanena, malasa-lasaki kapang Pak Samira. Kada iye, aruwana uleng. Tuli mapeddi wettakku iye. Tuli sengka wettakku. Makkedaro Samira, sahabatna, jokka-jokka ki lo Cina. Sebab mega mudi ita tacoba lo Cina, dia makkeda dottoro na porte Cina. Sampai di Cina, yolona dottoro. Makkedai dottoro napodangngi Samira, "Malasaki?" Makkeda, "Peddi wettakku je." Malahan sengka lala, narekko narapi wettunna ero sengka lala, itette muni pada genrangnge. Kadang engka kapang pura tanre, kadang de' to naseng. Malahan naseng ya anreku terjaga. Apa de'na namega wanre. Ya, ya tanna manre golla, ya tanna manre daging. Mega diusapa. Ya. Makkeda dottoro, selama 8 bulan ini, mohon maaf, biasa muki mettu. Ya. Makkeda Samira, wingerra-ngerra sedding. Aruwa mettoni uleng de' nengka mettu. Aruwani uleng de' nengka mettu. Makkeda dottoro ero, iyana nassabari. Iyana nassabari lasanna. Apa? De' nengka nassau. De' nengka nassau. Makkeda Samira napodangngi dottoro, siagi-siagi tateppengnga dottoro. Yako makkeda 1 miliar uwaja umettu ciceng. 1 miliar mera liagi tuna ciceng. Betapa berharganya, betapa tinggi nilainya yang namanya kesehatan, Bapak sekalian. Makanya napaui Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Man asbaha minkum mu'afin aminan fi sirbihi indahu qutu yaumihi, faka'annama hizat lahud dunya." Nigi-nigi tau di pagi harinya sehat badannya, ya, sehat badannya, aman tempat tinggalnya, genna inanrewe lalenna siesso siwennie, faka'annama hizat lahud dunya, maka orang itu memiliki seluruh dunia. Yako madisinni watakkalewe, manyamenni yonroie, bettuangenna engkana bolata, de'na to makkos, de'na to makkontrak, rumah sendiri yang kita tempati. Kemudian genna'ni iyaro meloe yanre, genna'ni melo yanre. Apa engka tu tau, Pak, de'na genna melo nanre. Engka sedina, mega orang paranna, tetapi sisenna melo manre daging, makkeda dottoro aja manre daging ya, akan ko matu takana. Ya. Melo minung teng, natoriwi golla, makkeda dottoro, ya ko minung ki teng aja dipakengi golla wa, nasaba nakennaki penyakit gula. Engka duina, tapi de'na genna nanre. Sehat badan, manyamani onroatta. Genna'ni melo yanre, maka orang ini memiliki kebahagiaan dunia, Bapak Ibu sekalian. Maka, makkedatu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Igtanim khamsan qabla khamsin." Jaga lima sebelum napoleki itellae lima. Salah satunya nasuroki jagai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "As-sihhata qabla saqamika." Jagaiwi adisingetta sebelum napoleki itellae wettu lasa. Apa iya ko malasaki nappaki melo mabbura, Pak, ai. Samanna sedding makkeda sia-sia bake kege ro wettu madisitta ro. Iya. Yako de'tona gaga maka natakko nakennaki penyakit aneh-aneh. Iya. Makanya tu makkedai adanna, aga satu Malajue, lebih baik mencegah daripada mengobati. Madisingki tajagaiwi adisingetta. Tajagaiwi madisingetta. Nasaba magai, dari segi ibadah pun, Bapak Ibu sekalian, membutuhkan yang namanya kesehatan. Apa iya ko nato madising, nato makkasiwiang, Pak, maksimal bate makkasiwiang. Maksimal bate makkasiwiang. Sukku batewe beribadah narekko fit i watakkalewe, madising i watakkalewe. Dibanding narekko to malasa engka tau massempajang, massempajang naddareke to nasaba mage, mapeddi alakkuanna. Makanya tu Bapak Ibu sekalian, napagguruki tu agamata, marillo doang, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wad dunya wal akhirah, wa afiyatan fil jasadi. Selain sehat, afiat. Ya. Apa engka tu tau sehat, Pak, de'na afiat? Biasa. Madising watakkalena, tetapi macawe bolana pole masigi e, lemmu nyawana de'na lo mabbere jama ke masigi e. Madising itu telah hanya sehat badannya, tetapi tidak mendapatkan al-afiyah. Nah, lebih remelo lagu nessoe, jokka mo macenne mamotoro. Sehat badannya, tetapi tidak mendapatkan yang namanya afiat. Nah, lalenna agamata, nelorengngi lau, selain sehat badan, juga kita mendapatkan yang namanya afiat. Barakkuammengngi ipake untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ilolongengngi riona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, tamasyahu ila sijni lita'lamu ni'matal hurriyah. Jokka-jokkaki lao ri attarungkuangnge, kantoro polisie. Ya. Kebetulan engka sahabatta, kekeluargata melanggar hukum, lalu kemudian dipenjara, loki celle-cellengi. Untuk apa? Lita'lamu ni'matal hurriyah, untuk mengetahui betapa berharganya yang namanya nikmat kebebasan. Idi engkae bebas makkukkuewe berbeda dengan orang yang ditahan di dalam penjara. Nasaba magi terbatas langkahnya, terbatas apa yang mau dia lakukan. Nasaba dibatasi oleh jeruji besi. Idi nawerekki kesempatan Puang Allah Ta'ala bebas, artinya lebih banyak kesempatan kita untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Iya. Kesempatan. Ya. Makanya denre makkeda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Dua rupa pappenyameng marajana Puang Allah Ta'ala. Mega tau takkalupa untuk syukurukiwi. Pertama, denre, kesehatan. Dan yang kedua, al-faragh, waktu yang lowong, yarega kebebasan. Wettu engkae napake nawerekki Puang Allah Ta'ala selama sehari semalam 24 jam, de'to tu namega nillau Puang Allah Ta'ala wettutta. Iya. Mega mui ipakewe lo majjama, mega mui ipakewe lo makkareso, mega mui ipakewe maggosip, mega mui ipakewe, ya, dibanding waktu kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taruhlah, maka tu massempajang, setiap satu sholat itu 10 menit, massempajang mangaribiki, 10 menit massempajang isya, 10 menit massempajang subuh, 10 menit massempajang loro, 10 menit massempajang asara, dikali lima, 50 mi menit dari 24 jam itu. Ya. Dari 12 bulan, setidaknya engkami siddi uleng nillau Puang Allahu Ta'ala untuk kita istirahat sejenak satu bulan. Ya. Untuk melakukan ibadah puasa, dipaistirahat toni watakkalewe. Ya. Dari ritual pekerjaan kita. Siuleng mi. Iya. Bahkan dari seluruh umur kita ini, siddimi nillau Puang Allahu Ta'ala wajib, sicammi. Iya. Satu kali melakukan ibadah haji, itu pun man istata', bagi yang mampu untuk melakukannya. Iya. Jadi kesempatan, Bapak Ibu sekalian, nawerekki Puang Allahu Ta'ala wettu untuk tuo ri lino iyawe. Iya. De'to tu nakkeda massempajang pi, mohon maaf. De'to tu makkeda massempajang pi nato makkasiwiang, de'. Iya. Apa namo to tu tollomi makkareso lao ri jama-jamatta, to makkasiwiang to tu. Apa nigi-nigi massuri bolana untuk mencari nafkah, untuk balancaiwi anak dan istrinya, maka dia diibaratkan berjihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Dengan niat makkeda yessuri salai bolae untuk lolongengngi riona Puang Allahu Ta'ala. Iya. Jadi loki kantoro'e ini pegawai, niatkan untuk mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Loki ini gurue ri sikolae, niatkan untuk mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pabbalu'e lao ri pasae, niatkan untuk mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Apa engka sahabat, Pak, ritella Sa'ad bin Al-Ansari, engka wettu nasiduppa Nabitta pole ri jama-jamanna. Apa iyaro Sa'ad jama-jamanna maddeppa batu ku bulue. Iya. Maddeppa batu ku yasi bulue. Jadi engka wettu natottongi sippukupanna palu-palunna saddanna pole ri jama-jamanna, nasiduppa Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkedai Nabitta napodangi Sa'ad, "Kego pole Sa'ad?" Nakkeda, "Poleka ri jama-jamakku yase'na bulue, surona Puang Allahu Ta'ala, maddeppa batu." Iya. Iyanaro upake balancewi keluarga. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam nalai limanna Sa'ad naggatanniwi iya dua. Nainappa nabau limanna. Iya. Nabi yang mencium tangan Sa'ad. Iya. Nainappa napoda Sa'ad makkeda, "Eh Sa'ad, iyena lima baja sangadi ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala, de' nanrei api ranakana Puang Allahu Ta'ala, nasaba mupakei untuk makkareso lolongengngi riona Puang Allahu Ta'ala." Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji jama-jamangnge, jaji toi ibadahe, sempajangnge, bere jamaah dan lain sebagainya, maka inilah berpotensi betul-betul mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Kemudian yang ketiga, tamasyahu ilal maqbarati lita'lamu ni'matal hayah. Jokka-jokkaki lao ri kuburu'e. Iya. Kebetulan iya engka keluargata lele ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Iya. Maka engka tu anjuranna Nabitta makkeda, nigi-nigi massempajangi to matena, ya, sempajangi to matena, maka dia mendapatkan pahala satu qirat. Iyaro tella satu qirat penjelasanna gurutta, pappada loppona bulu Uhud, ya, magi pole haji, pole umrah, maga lampena, maga tanrena, itu satu qirat. Nainappa si makkeda, nigi-nigi massempajangi to matena, lalu kemudian dia antarkan ke kuburannya, maka dia mendapatkan dua qirat. Ya, dua pada loppona bulu Uhud, Bapak sekalian. Betapa banyaknya deceng kena passadiaki Puang Allah Ta'ala. Ya. Makanya, iyako engka sala pada wanita sahabatta lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, yantarang ri kuburu'e. Malahan makkeda gurutta, iyako parellui patetteki pakkita ri wettunna ipasuru ri lalenna calurinna kuburu'e. Untuk apa itu? Untuk mendapatkan pelajaran. Lita'lamu ni'matal hayah. Betapa berharganya yang namanya nikmat kehidupan. Karena kenapa, Bapak Ibu sekalian? Saat sekarang ini jutaan manusia, bahkan miliaran manusia saat sekarang ini di alam barzah ataukah di alam kubur meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga parillawanna ri Puang Allahu Ta'ala iro tongke ri lalenna kubur makkukue? Farji'na, e Puang, palisuka pemeng Puang. Ya. Patuoka pemeng Puang, meloka lisu pemeng ri lino. Ya. Makanya itu napau Puang Allahu Ta'ala, "Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim." Iyaro tau engkae madorakai Puang Allahu Ta'ala ri wettunna tuo ri lino, iya. De' najampangi pakkasiwianna, de' najampangi ibadana, iya. De' najampangi sempajanna. Nasessa alena sampai ri monri matena, napasuju ulunna ri Puang Allahu Ta'ala, maddarari marillau ri Puang Allahu Ta'ala, "Rabbana, e Puang, absarna, makkitana Puang." Witani paccallatta narekko de' nassempajang pale tauwe. Ko di alam barzah takkappuni Mungkar Nakir untuk makkutana. Iya. "Man rabbuka?" Niga puammu? Iya. Nako tania passempajang. Iya. De' nulle bali pakkutanana ro Mungkar Nakir. Wengnga-wengnga de' nulle bali. Nakka balu-balunna Mungkar Nakir, napeppe ulunna. Talemma lo yawa. De'to namalambu talemma. 70 sikku talemma. 70 sikku. Tania sikku ukuranna sikkuku. Pak, ya sikkuku monco'ni. Ya, setidaknya sikku ara. Ya. 70 sikku talemma lo yawa. Na anak kalimanna mi Mungkar Nakir cukkei menre si paimeng. Itanaisi manrasa-rasa. Witani paccallatta Puang. Wa sami'na, wengkalinga to, sadda terinna balinna, bali kiburukku, ipanrasa-rasa to. Borang, terri, millau tulung. Farji'na na'mal sholiha, palisuka paimeng Puang, melona papole amala soleh, melona papole amala madeceng, melona massempajang Puang, melona pegei passidekkaku. Inna muqinun, yakin tongenna Puang, mateppe tongenna. Imanana yakin, imanana mateppe, pura mani mate. Napirasai mani paccallanna Puang Allahu Ta'ala mateppe. Makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Kalla, ada bawang itu." Walekko kesempatan tuo ri lino, 50 taunna, 60 taunna, 70 taunna. Ya. Bangi pabbangi ri masigi e. Kamu tuh macenni maddompeng ku tengngana kan. Carita. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidup ini hanya sementara. Pasti kita akan merasakan yang namanya kematian, Bapak Ibu sekalian. Napujago-jagona tauwe, napupore-porena tauwe, pasti napirasai tella mateang. Makanya gurutta narekko engka tau de namate bangkung, de namate piluru, mate motu matu. Siddini passabarenna itellae amateang, massarangngi tubue sibawa nanyawae. Engka wettunna matu nassarangngi tubue sibawa nyawae. Nabicaranna tomatoa itellae amateang, nasengnge tomatoae, iyetu amateangngi pole temmappesabbi, marala temmappatanjeng. Iya. Tidak ada pemberitahuan-pemberitahuan sebelumnya, tidak ada tanda-tanda sebelumnya. Makkeda iya pale tauwe, tau melo mate. Apa tania tu malasai mate, tania madodongi mate, tania matoai mate. Iya matewe, fa idza jaa ajaluhum, narekko narapi ajjalenna tasiddi tau. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Narekko pole ajjalenna, de nawedding ipasoro, de to nawedding ipamaju wettunna, mau cinampe. Saya pernah ada acara, Bapak Ibu sekalian. Pertama sempajang subuh, moni talipokku, Pak Ustaz. Ako degaga acarata matu, tapi 10, lisuki pemeng macawe motu pole koro acara unawenni. Pada ka acara aga? Kada acara takziah, Ustaz. Rekam, Bang, insyaallah, de tu gaga acara. Jadi lettu ka koro, Pak. Aku tak. Makkeda, niga mate? Makkeda, itu nawenni Ustaz mabberewe kata sambutan sebagai ketua panitia. Kale. Madising, malolo, magalak mupa. Nasa sabana, nasa Ustaz, pura massempajang subuh, nalao ri dare'na. Lettu ri dare'na, takko engka mana halokana matasa, matasa rito, mapeca'ni, malahan naceca'ni panni. Iyanaro lokana natiwi lisu lo bolana, lettu ri bolana, napodangi indo ana makkeda mana, engka tu loka kubolea pole dare'e, mapeca'ni tu loka itu. Innaji narekko de muagagai. Iya. Iyako idi Ogi Sidenrengnge massanggara loka peca, makkadaki sanggara jemmu. Jadi sambil benena la sanggara lapong loka, alena tama cemme, tama dio. Pura cemme, massu lego-legoe, mabbaca surat kabar, sambil minum kopi, manasu lapong sanggara, ipassuro ko benena. Makkeda bicaranna agamae, likulli syai'in sababan, segala sesuatu ada penyebabnya, termasuk itellai amatengeng, engka passabarenna. Iya. Nasaba iyaro sanggara'e mapeca'i lokana, nappai tellu toa, natoa lapong sanggara, nakedda'i sanggara jemmu. Majana sani, sempat dilarikan ke rumah sakit, tapi depa nalettu rumah sakit. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Di lain waktu dan tempat, Bapak Ibu sekalian, lettu ka korong kutana, makkeda siaga umuruna lapong to mate, makkedai keluargana ro, 49 taung, Ustaz. Ternyata apa iya matoa? 49 taung, malasa memang ina mate, nakkeda de na malasa, Ustaz. Malaha pole massempajang mangaribi berejama ki masigi. Pole massempajang mangaribi berejama ki masigi. Meloi menre bolana, iduppai ke yase coppo na dengi ko indo ananna, nappa nakalejakeng ajina pa di pertamai, iduppai ko indo ananna. Repa aja jolo tende pole. Taturu sammanaha takodongenga pao, macinna ka manre pao. Jadi male ao, nasoppa na kodong iro mabbicara makkodong paoki, to madisi magala, apalagi pole massempajang mangaribi. Likulli syai'in sababan, segala sesuatu ada penyebabnya, termasuk itella amateang. Wettunna nakodong lapong pao, samanna ero pao ero nakodong ero engka matanna. Wettunna taddenna lapong pao, magi nateppai arona. Majana sedding, ko mani ladda-laddai wai. Dena nasempa menre bolana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda iya itellai sunge, yaitu itellai nyawa, Bapak Ibu sekalian, hanya titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka tu matu wettu nalai taro-tarona Puang Allah Ta'ala, meloki de to melo yattungka ataupun de yattungka, narekko narapi wettunna, pasti ipirasaiwi itellai amateang. Maka kesempatan Bapak Ibu sekalian, nawereng mopi nyawa Puang Allah Ta'ala menghirup, ya, hidup di dunia ini, maka yakkigunang madecengi untuk paddeppe alewe ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba memang salah satu tujuan penciptaan kita itu untuk menyembah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah tiga hal akkuruang madeceng ri lalenna atau tomalinota. Narekko yakkatenni massai, narekko ipiara madecengi we akkuruangnge, maka pa insyaallah wedding ilolongeng itellai atuo-tuongeng salama ri lino, lebbi-lebbi pa atuo-tuongeng salama matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Inilah saya sampaikan, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wallahul musta'an wal tiklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.